Ramsapathar PHE WSS alang kadure. Howraghat ahavar corona keso aphai kebat. Pini Kangthilangso alangsun along Doctor Shyama Prasad Rurban Mission a project CEM pen long-e songponpo. अभी तो आई हो, अभी छाई हो, हवा जरा महक तो ले। Bangphu bangphi do-an aphan sitame neli ahin pen adap keme kardom pajir-iklo, kardom. Neli men Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Singhason constituency kaparlo, jasemet NH 36 atovarpi ari kedo Ramsapathar WSS Water Supply Scheme along lang kadure ajok rat atum kemesen kejun alang avarsai longdundedet. Singhason constituency kaparlo, jasemet Longnit pen Silveta adak kedo NH 36 atovar ari along kedo Ramsapathar WSS Water Supply Scheme kedamtang ningkan 1972 aningkan pen selamponlo. Bonta kedamtang ningkan throk aphrang labangso ahavar along fluoride alang kedokok ajok adunghet kedo Babuchan pu alangroi alongsi lang enbomlo. Bonsitame kedamtang penang an aningkan pen labangso alangroi ta alang thep-et amatsi non abangke Ramsapathar, Paplang lapen Borsing Tisso arat atum ke kejun lapen chinglu chingthi alang anta kadure thetan binonglo. Athe Ramsapathar ahavar ke ringle huji pusitame hut un-e. Ring jongsi hutlo pulote arlo gas kedokok titi ajok adunghet kedo Singhason ME School along lo kacharlidun a-osomar atum aphan akasiksak dokoklo. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen ladak PHE mate Ramsapathar labangso WSS PHE asai hem si dolo, labangke 1992 aningkan si labangso PHE labangso dak Rongber Rongthak arat atum aphan lang kedor phluk labangso kejun alang, chinglu chingthi alang, mesen alang kepiji aphansi ladak PHE department pen klemponlo. Sitame isi ningduk alam abang lado, ladak chu kedamtang ko-an aningkan pen non ningkan throk sosilo, water testing laboratory ateng pen pulote ladak abang sitame fluoride abang ke ke-ong parpi ajoine si non abang ke aroi alang si ladak Rongber Rongthak arat atum aphan alang supply pu system pensi la non abang ke ladak tanki filter pen chenglok penang ahormu dang nangsemarlo sitame ladak adunghet aroi abang ke non barla apor sitame krenghaklo. Lasi labangso aroi pen ke ladak stock pusitame dor-i, lasi dak arat atum akemang abang ke prapjin pen aroi kethepi pi le lang pasan pensi ladak Rongber Rongthak arat sitame supply pinangpo. Ningkan isi abang ke chiklo jon 12 si do, office nelitum ke chiklo jon 2 jon 3 pen, suppose January, February, March pen do nelitum ke lang kesunglo. Oh. Anke kecho sok damdang adim ta lagle non nelitum aphan angno nangpaklang unpo, la nelitum scheme pen kedam halaso atovar henlo jo. Oh. Chek aphang arum si dam nangji. Oh. Hadak lang clover isi do, Langdongplok pu hedi. Oh. Hadak do, lagle ilitum dam rapet nang, ilitum thekam longsarji. Oh. Ladak pen nelitum kechepador abang ke. Labangso a-school along kemesen kejun alang avarsai kipiponji pura RCC ring well hutponlo. Bonta feet 25 kehutlele aphrang gas kedokok ajoine sai keklem ington nangkoklo. PHE asaikam ahin pen penang an adim RCC ring well hutponlo. Bonta longle arlo akaheno a-gas kedokok ajok pini arni anta RCC ring well kehutji pu abang ke pachunpon un-edet khangjanglo. Ramsapathar ahavar kedo arat atum ke pini arni anta longchor alang pensi rong thom arat atum kejun alang lapen chinglu chingthi alang anta endam nangverlo. Bangso aphuthak haladak kedo arat atum PHE asaikam kelangchari a-EM Prodip Rongpi aphan kapachinipon ateng pen EM ahin pen pusitame tongsekot Ramsapathar WSS Water Supply Scheme along SDO lapen engineer atum aphan pinkhat phitsi tebok terai alangroi pen sitame prapjin pen lang kepangpenpon unji aphan hukum piponlo. Lasi neli non dak Ramsapathar scheme alongsi do. Lasi neli muhet ta EM sir vanglo, EM sir pen nelitum chingvai chingsailo. Lasi EM sir sitame mo nangpudikanglo, ba neli sitame thanlo kesung keboi alam abang ke. Lasi dak kesung nai abang ke lang kedorde aphuthak si nelitum chingvai chingsailo. Lasi EM sir sitame muhet pudikanglo, je kedor phlubi alang konatma nanglitum ridamoi pusi SDO sir aphan nangpukanglo EM sir abang. Lasi la sir abang la SDO sir abang ke penap kalte penap biksi vangpo, lasi konat ma kedor puji alang, ma kedor degi adim alang, laso alang abang ridam nang, lalo akam klem nang pusi alangtum muhet lamchak kipidang lo. Sonjal lo. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Somindar angkangpi along kaphere meme corona avur Howraghat BPHC along arnisi ver angbong bang 13 atum aphan corona keso ke-un angthek keklang. Somindar angkangpi along kapatihurnut corona avur pen ajok osomar atum lo kacharli anatthu kanahok pen chenglo, choklem chodam anatthu anparta beha bepar anatthu anta penang an kanahok dokoklo. Bharat angkangpi prekjam a-state lapen district along corona keso kangdang ponbom asonsi Karbi Anglong district along setame arnivang ta batdun bomlang. Laso angthek lake Manja BPHC along inut, Bokajan BPHC along bangphli, Chokihola BPHC along phaive mate zero, Howraghat BPHC along bang 13 lapen Girls College along inut pangrumpet pen bang 28 atum aphan pini arnisi vet angbong corona keso ke-un angthek longpon. Laso angbong pen Howraghat BPHC along corona keso angthek kelongpon aphai ongnailo. Corona avur aphuthak Karbi Anglong district along kedamtang Jakhong niphai 23 arni an angthek kelongpon ateng ke RAT test along bang 225, RT-PCR along bang 250, laso angbong pen bang 28 atum aphan corona keso ke-un angthek longponlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Dikrut Sarpo aboha, nanglitum anam jumhek pen chomesen chomesen ahan an long-ikji. Ladak nanglitum Karbi kitun kedang ateng pensi longpon-ikji. Kelongji ason amung lake Hanthu Mehek Kangmoi, Kalangdang, Hanserong ahan, Hipi Kiphi Chutney, Dungkek Karlu, Phak-ok Ki-up, Phak-ok Slice Fry, Phak-ok Kiphi, Phak-ok Kimung, Lang-ok Ki-up, Lang-ok Fry, Vo-ok Kimung, Vo-ok ahan lapen anparta VIP AC room longpon-ikji. Komane ahem jongsi birthday party, pangri pangdon amei lapen kaprek kaprek ajaimek along ta nangji pulote long-ikji. Aphrang pen kepathik-etji aphan 8761940579 lapen 9365239862 along humri lote longpon-ikji. Lapen ning chibi-iktha, ajo kesangji avarsai setame ingdeng hini AC angdeng ingpupon-iklo. Dikrut Sarpo aboha adim lake Dongmukak, Karbi Anglong. Nomati constituency kaparlo nongnam kachethangdun klong Kangthilangso alangsun along pini KAAC CEM Tuliram Ronghang arideng pen Doctor Shyama Prasad Rurban Mission apharman long-e songponpo. Kedamtang apor ahut Kangthilangso alangsun aphanta pachingthurponsi longri longpat arlo pachethangdun nangji pu Ashok Teron EM arpu kikhibom ahut saidengponlo. Laso aphi KAAC Deputy Chairman Ritesh Enghi pen pusitame bangso alangsun aphan ansose kelang abolon kapadoponji aphan lapen kapachingthurdun thekji aphan kabor-i padoponsi pini Jakhong niphai 24 arni ke bangso alangsun along Doctor Shyama Prasad Rurban Mission Project asai keklemponji aphan KAAC CEM Tuliram Ronghang arideng pen long-e songponpo. Bangso long-e kesongponji asai along KAAC Deputy Chairman Ritesh Enghi pen danglok penang an EM, MAC atum anparta Nomati constituency along BJP asongjapo songjapi atum chetongdunji pusi birta longdun. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Lakha sirkep Amreng constituency kaparlo Jirikindeng pen Skap atovar kaselam kasai oi parpik ajok ke-ongdung arat atum ning kangsamse kachepaklang. Bangso tovar aphuthak rong arat atum pherangke aphan nangkethandun ateng ke tovar kelongdun ke mesenlo. Bonta nangkaselam pipa meka kedet abang ke ning oilaklo pusi haladak kedo arat atum pen ning kangsamse alam nangchepaklangdun rinti. Alanglitum kaningje ponthu ateng ke labangso tovar kaselam along Amreng constituency MAC Rina Terangpi lapen Jirikindeng ahavar malom kedo Parivartan Sorkar along kacherapdunlok abangphu bangpi atum setame nanglang chari pidun asonte mesenji apotlo. Bonta nonke lahai asai keklem along kelang charidundedet apotsi thikadar atum abang aning hang alingsi tovar kaselam ponrok ajok sai keklem pamemedetlo puta ningje pon rinti. Hala pu tovar kaselam abang tangte aphrang atovar abangke nahenodun bomlo puta ke-ongdung cheroktok arat atum pen nangpachinidun. La local atum, local leader atum aphan sitame alanglitum aphan ta chiningrilo. Alanglitum labangso atovar kaselam ahut alanglitum vang pen nangchelang asonte thangthudetji athema non lapu-an pin labangso atovar. Lasi alanglitum nangrapji pulotangte alanglitum nangrap pameka nangji. Bate alanglitum jongsi labangso anong chepathe-iji pulotangte latum alanglitum anong chepajumesen nangji. Lasi lapu-an pin atovar, lasi nelitum abangke rong aso atum abangke asapso ning oichetlo. Athema non het jong kaselam atovar si non la-an pu-an pin. Lasi hala a contractor kaselam abang aphan sitame alanglitum thangta pudundedet bon, alanglitum aning hang aling klem dam boretlo. Jirikindeng pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.